Igenekerezo rya kane z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2023 i Bujumbura haramutse hakoranira inama idasanzwe y'abakuru b'ibihugu. Ihangiro y'iyo nama yiga ikibazo cy'umutekano muke urangwa mu buseruko buharanira intwaro rusangi ya Kongo. Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo rero ni igihugu kitari gito, kuko mu bihugu 7 bigize umuryango bwiza Afrika y'ubuseruko, ibihugu byose bitandatu bihana urubibe na kino gihugu. Twavuga nk'u Burundi, u Rwanda, Sudani y'Amajepfo, Tanzania ndetse n'Ubuganda. None iyi nama yarigamije iki? Ni ibyahe bintu bikomeye byaramutse biyirimo? Reka ndakwibutse d'abord yuko abantu bari muri iyi nama ni umukuru w'igihugu cy'u Burundi ariwe Evariste Ndayishimiye, Paul Kagame sanzwe ari umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, Samia Suluhu Hassan sanzwe ari umukuru w'igihugu cya Tanzania, Felix Tshisekedi Chilombo sanzwe ari umukuru w'igihugu cya Kongo, William Samoei Ruto sanzwe ari umukuru w'igihugu cya Kenya, ndetse na n'uwaserukiye igihugu cya Sudani y'Amajepfo ariwe Deng Alono asanzwe ari umushikiranganje ajijwe yinjira rya Sudani y'Amajepfo muri Afrika y'ubuseruko. Tugere rero kurabira hamwe uruhara bwa kimwe muri bino bihugu bisanzwe n'uganukana amahoro muri kino gihugu cya Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, ndetse turabe n'ivyemezo vyafashwe muri ino nama. Nizere ko turi kumwe rero. Wewe ugiye kubandanya dukurikira, banza ugire subscribe kuri channel YouTube yacu ya Ivyacu TV kugira ngo amakuru atandukanye ntazohore agucika. Reka duherere ku gihugu cy'u Burundi turabe ati ese nibiki igihugu cy'u Burundi kimaze gukora muri DRC canke muri RDC mujanye no kugarukana amahoro muri kino gihe. Nico no kwibuza yuko nuko ari ni nama ije inyuma izindi nama. Atwovuga nk'inama yabaye i Rwanda hariya muri Angola, n'inama zimaze imisi canke ibihe ziba muri Kenya, aho umukuru w'igihugu uwahoze ari umukuru w'igihugu cya Kenya ariwe Uhuru Kenyatta asanzwe ari umuhuza irwana ndetse n'igihugu cya DRC. Rero reka duhere ubwa mbere na mbere ku gihugu cy'u Burundi, tubanze turabe uruhara rwa kino gihugu cy'u Burundi mu bijanye n'amahoro muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Aha ico no kwibutsa nuko muri kino gihugu imigwi irenga 100 isanzwe ihangana canke se igwana mu buseruko bwa kino gihugu ca RDC, aho umwe mu mugwi udasanzwe canke ufise ijambo ridasanzwe muri kino gihe usigaye uvugwa ari umugwi wa M23. Reka duhere cyane cyane mu gihugu cy'u Burundi gisanzwe gihana urubibe na Afrika canke na DRC. Igihugu cy'u Burundi ni igihugu twovuga yuko citanze mu bihe bidasanzwe mu bijanye no kugarukana amahoro muri kano gace ka Sud Kivu canke Kivu y'Amajepfo, aho ndetse kino gihugu carungitseyo abasirikare mu guhangana n'umugwi wa FNR. Bivugwa yuko ubwo uhangana n'u Burundi ugomba kwigarurira gutembagaza Uburundi, intwaro iri mu Burundi. Ni igihugu rero cyarungitseyo ingabo kugira ngo kibashe guhangana na uwo muhari n'uwo mugwi nk'uko amasezerano yo muri Nairobi abitegekanya ndetse yatanguye gushirwa mu ngiro. Ikindi gihugu cyaserukiwe ni igihugu cy'u Rwanda, aho sanzwe kirongowe musanzwe muzi na Paul Kagame. Ni igihugu RDC isanzwe yagiriza yuko gifasha umugwi wa M23, umugwi umaze imisi ufata uburere ubu na buriya, ariko igihugu cy'u Rwanda coco kikagenda kibihakana yuko atari cyo kibikora, ahubwo uwo muhari ari wo ubandanya inkoho canke ibigwanisho arivyo bagenda baka abasirikare ba kino gihugu. Muri ico gihe u Rwanda nabwo rwagiriza Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo yuko bafasha umuhari bafata nk'uko ari uw'iterabwoba ari wo wa FDLR. Ikindi gihugu
caserukiwe n'igihugu cy'u Rwanda ca Tanzania cari giserukiwe nkuko nabibabwiye na Samia Suluhu Hassan. Ni igihugu rero kidasanzwe naco nyine gisanzwe gihana urubibe na Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, ariko coco nta bibazo twavuga ko bisanzwe bafitaniye n'igihugu ca RDC canke se imigwa irwana iva muri RDC igenda gutera Tanzania, ndetse kino gihugu cigeze no gutanga igisirikare kiza guhangana n'umugwi wa M23 mu mwaka wa 2013 aho bafashije, ndetse umuhari usa n'ubusanzaye ariko wasubiye kwiyubaka mu mwaka wa 2020 gushika kuri no munsi akaba ari umuhari uvugwa cyane. Ikindi gihugu rero caserukiwe ni igihugu cha Kenya, caserukiwe n'umukuru w'igihugu cabo ariwe William Samuel Ruto. Ni igihugu rero kidasanzwe, ndetse n'uwahoze ari umukuru w'igihugu cabo yakoze ibikora inka, kandi ari wari karakora ibikora inka kugira ngo amahoro nituze agaruke muri Kongo, aho nkuko nabibabwiye imigwi irenga 100 iriko iragwana irondera kwigarurira ubuce canke irondera no gutembagaza ubutegetsi. Ni igihugu rero cyarungitse abasirikare barenga 1000, ndetse cemeje ni miliyoni zirenga 37 zo kugira ngo amahoro ndetse n'abo basirikare bari muri RDC babashe kubaho neza. Ikindi gihugu caserukiwe ni igihugu ca Sudani y'Amajepfo, aho uwarahagarariye umukuru w'igihugu Salva Kiir Mayardit ariwe Deng Alar Nor sanzwe arongoye ubushikiranganji bujejwe Sudani y'Amajepfo kwinjira muri Afrika y'ubuseruko. Nawe ni igihugu kidasanzwe, ndetse naho ari igihugu twavuga ko kimaze imisi kitari yubaka, kimaze imisi mike kivutse, ariko naco cyamaze kurungika abasirikare barenga 750 kugarukana amahoro muri ico gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ndetse ni igihugu ubona ko gifise naco nyine umuhate mu kugira ngo amahoro abashe kuboneka muri kano gace. Ikindi gihugu caserukiwe ni igihugu ca Uganda. Ni igihugu caserukiwe nkuko mubizi na Yoweri Kaguta Museveni asanzwe ari umukuru w'igihugu cabo, nawe nyene nkuko asanzwe ahana urubibe na Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, asanzwe ari umugwi urwana wa ADF. Igihugu ca Uganda gifata nk'umugwi w'iterabwoba. Ubona yuko kino gihugu carungitse ingabo mu mwaka wa 2020 kugira ngo bashe guhangana n'uyu mugwi w'iterabwoba, ariko gushika none munsi twovuga yuko batarashobora guhangana vyuzuye, kuko nta ntsinzi twovuga iraboneka. Ni igihugu rero kidasanzwe. Ikindi gihugu caserukiwe nkuko mu Rwanda kababwiye ni igihugu ca DRC, caserukiwe n'umukuru w'igihugu cabo Felix Tshisekedi Chilombo. Nawe asanzwe afitaniye ibibazo n'igihugu cy'u Rwanda, aho uyu mu president wa kino gihugu nyene cyubahiro Felix Tshisekedi Chilombo yagiriza igihugu cy'u Rwanda yuko gifasha umugwi M23, mu gihe u Rwanda nago gwagiriza kino gihugu ca DRC yuko bafasha umuhari wa FDLR. Aba bose ntibemeza yuko boja mu biganiro, kuvuga umuhari wa M23 kino gihugu ntikiwemera yuko boja mu biganiro, kuko bafata nk'umugwi w'iterabwoba. Reka rero twinjira neza na neza mu ngingo zafashwe n'uyu muryango. Ivyemezo vyafashwe nkuko vyemejwe n'abakuru b'ibihugu 6, n'umwe yaserukiye umukuru w'igihugu agira 7, bivuze ibihugu 7 bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Ingingo ya mbere yafashwe nuko intambara yohagarara bwango. Intambara yohagarara ubwango. Iyindi ngingo yafashwe nuko imigwi igwana iva hanze y'ibihugu yuko yosubira mu bihugu baje bavamo, naho abasirikare bakuru bajejwe bavuye muri ivyo bihugu nuko bohura n'imiburiburi mu ndwi imwe kugira ngo bashobore kwiga kungene abasirikare borongikwa muri Kongo bo muri ivyo bihugu 7, hanyuma bakabasha kwaka no gufasha kugira ngo amahoro n'abagwanyi basanzwe bari muri ivyo bihugu bifuza amahoro yuko boja hamwe. Iyindi ngingo yafashwe nuko inyuma yuko izi ngingo zose zafashwe zuko intambara ihagarara, ndetse
n'abasirikare bo mu bihugu vya yase bo kwishikirayo nuko boca haba ibiganiro. Ibi byose rero kaba bizokurikirwa n'ibiganiro. Kurenga kwizi ngingo rero nkuko vyatangajwe n'umukuru n'abakuru b'ibihugu nuko umugwi uzorenga kuri zino ngingo zafashwe nuko vyoca bimenyeshwa, hanyuma abakuru b'igihugu basubira kwicara bagasuzuma uko vyogenda. Imigwi iharanira intwaro rusangi, imigwi rero iri mu gihugu ca Republika ya Intwaro Rusangi ya Kongo kunze guhangana, arivyo vyatumye umukuru w'igihugu ca Kenya asanzwe hari n'umuhuza w'imigwi irwana ndetse n'abo bagwanyi bose bari mu bihugu ca Republika ya Intwaro Rusangi ya Kongo, niwe yanditse kimwe mu butumwa budasanzwe aho yagerageje kuvuga ivyokorwa imbere yuko inama iba, avuga yuko n'imiburiburi bakwiye kwicara igihugu ca Republika Iharanira Rusange ya Kongo kugira ngo amahoro abashe kuboneka vyihuse, ndetse n'ubutunzi Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo isanzwe ifise nuko ubwo butunzi bwoba ubw'abanyekongo bonyene ubwabo, ndetse bikabagirira akamaro bonyene ubwabo. N'igihugu rero twovuga yuko nubwo kitigeze kigira intambara muri co, ariko ubona yuko ibintu bijanye no kugarukana amahoro ndetse ibintu bijanye no kurondera yuko ibindi bihugu bironka amahoro, ubona yuko bavyicarira ku rugero rudasanzwe. Atufata nk'akarorero umukuru w'igihugu wahoze ari umukuru w'igihugu ca Kenya ariwe Uhuru Kenyatta mu mwaka wa 2020 mu kwezi kwa gatandatu yemeje yuko ingabo z'umuryango wa Afrika y'ubuseruko zitegerezwa kurungikwa mu gihugu ca Kongo. Rero zaratanguye gushigwayo mu mpera z'umwaka wa 2022 mu kwezi kwa 12 aho Sudani y'Amajaruguru ndetse n'u Burundi na Kenya bimaze kurungika ingabo. Reka ndabashimiye mwebwe mwadukurikiranye, nizere yuko mwashoboye gusobanukirwa vyinshi mu bijanye n'ino ntambara n'ingingo zafashwe, ndetse ndabasaba mugire subscribe kuri channel YouTube yacu canke s'abone, mwemeze no gakengeri tugiye kuzohora tubana. Ndabashimiye kwizina ryanje ni Frank Karo, twari kumwe, mukomere murambe.